Nadia, qué bueno que te veo. ¿Has visto a Frida? ¿No? Ok, si la ves, dile que me abdujeron los aliens o algo así, ¿ok? Espera, ¿estás bien? No, no estoy bien. Frida no ha dejado de llamarme al celular, le he dicho a todos que me busquen. No sé, creo que está planeando algo, creo que quiere matarme. Ok. Ay, no, creo que ahí viene. Adiós. Hola, Nadia. ¿Has visto a Dan? La verdad se lo llevaron los Illuminati porque descubrió que si ata una tostada de mantequilla a un gato y la lanzas al suelo, obtendrás un generador de energía infinita. Rayos. Ahora ya no voy a poder lograr mi cometido. ¿Qué? Solamente le iba a entregar su cargador. Se le olvidó en la otra clase.